Paradise Beverages, nona ivolivoli na tribe e cawiri tiko na gauna oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vua na kabani vinaka na Paradise Beverages kei kemuni kece sara liga ni veiqaravi o ni vakarorogo tiko mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani na nomuni tano yaqona, nomuni lori se kemuni vakayakavi beka, dua tu mada kena dadavu, vakarorogo retio toka mai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Vakabula tale tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai vanua tani, duidui vanua cava ga e vuravura ni sema tiko mai kina. Sa kidavaki kemuni tale. Sere vou oqo, na loma ni macawa oqo, na noda sere vou cawiri tiko mai, namaka tale mai dua tale na noda sere vou ena yakavi edaidai. E veitokoni tiko kina na kabani vinaka na Paradise Beverages. Da vakavinavinaka vinaka mada vei Paradise Beverages, ni nanumi keda saka tiko ena vuku ni noda sere vou ena yakavi edaidai. Sa kidavaki kemuni tale. Qo na Bogi kei Iko, sere vou. Veitokoni vinaka nei Paradise Beverages. Na voqa ni domo qo. Cagi ni Deliatova. Taki, taki. Taki da waraka na noda sere vou. Dua na gauna lekaleka mai qo. Sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, o yau o Paradise Beverage e veitokoni tiko vei keda ena yakavi vinaka edai. Tamai Junior, bula vinaka, bula vinaka, nanumi tu ga na timi ni Naitasiri, qito ni kabukabu, qo ga i Sydney, dou bula vinaka. Vats, Dule Kalou Naitaka, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena qaravi tavi mai Nadi Back Road ena yakavi qo. Isa, bula vinaka Ana Bukavesi Uluilakeba. Ni bula vinaka marama mataqali ena yakavi edai. Macola vinaka ena veitokoni toka na sere tarava qori me qai nanumi ga kina o tamai Wasa, Joave Drotini kei Elena Senikaucava, qo ga e Viti Levu, Navosa. Sa dina, Viniana Sasani, bula re Sawani mai Bua, John Samuta, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Sa vakayadra tale tu ga yani vei kemuni, yadra, yadra vinaka uraga maqali, John, ena yakavi vinaka edai. Noda sere vou. Na noda sere vou eratou lagata na Senidawa ni Dela Dokidoki. Na matasere Senidawa ni Dela Dokidoki, na italanoa ni Diva me Dina. Na sere vou sara ga qo, Diva me Dina. Oqo na sere me baleta ga na nodrau veidomoni lo e rau na veiwekani. Rau veidomoni lo, rogoca mada na italanoa qo e turaga kei na marama. E dua na veidomoni lo, e rua na rau veiwekani dina ga. Vuqa na gauna rau dau sota kina vaqo, rau sa qai dau vunia lo tu ga na veika rau dau raica me baleti rau. Kevaka e dau spoil beka o turaga ena gauna ni vu ni turaga ena loma vanua ni soqona. Se rai beka mai vu ni turaga, warai ni donumaka toka na isulusulu nei vu ni marama. Ia o rau sa dui vakawati tiko o rau. Qo e rau dau lai veirai toka ga o rau ni rau veiwekani ga. Rau qai dau lai veirai toka ga ena vanua ni soqo, na vanua ni soqona. Ia, na tiko na dui watidrau, na mai na nodra dui tale ga na nodra dui vuvale. Ia, sa yaco na gauna sa, ia rau sa qai dui yacova e dua na gauna, e rau sa qai sota na lewe rua oqo. Ka rau dau veiwaseitaka kina na veidredre e rau dui lako curuma ena nodrau vuvale. Totoka dina. Rau sa biuta mai na nodrau vuvale, rau sa laki sota me rau veiwaseitaka kina na veidredre e rau dui lako curuma tiko na nodrau veivuvale ruarua. Ia, toso tiko ga na veisiga kei na kaukauwa ni nodrau veivinakati. Rau sa kila na lewe rua oqo ni sa na sega ni yaco na lomadrau me rau na bucina e dua na vuvale vou. Ia, me vaka ga ni sa berata na gauna, ia rau sa qai dui veivakasalataki tiko ga me rawa ni rau walia tu kina na nodrau dui leqa. Me vaka ni rau sa dui tu na nodrau isolisoli. Sa vakasolisoli o vu ni turaga, sa vakasolisoli tale ga o vu ni marama ena nodrau dui vuvale, rau sa dui vakawati kina. Ia, na kaukauwa ni nodrau veidomoni dei toka ga. Dei toka ga na nodrau kaukauwa ni veidomoni. Rau cavu tu mai i Lau ka rau vasu ki Lomaiviti. Wow, sa qai dua na veidomoni sasa qo. Veidomoni vakaciriloloma. Ni rau cavu tu mai Lau, e rau vasu ruarua ni Lomaiviti. Rau sa qai mai veidomoni tu e Viti Levu. Sa vakadomobula dina qai vakaciriloloma na kena oqo. Ena yakavi vinaka. Ena noda italanoa ni sere vou. Kevaka iko nanuma mo sarava tale, sarava tale, ni o sikova tale mai na neitou Viti FM Facebook page live, na sere vou, da vakavinavinaka tu mada vei Paradise Beverages. Ena yakavi edaidai. Dua mai, rau cavu tu mai Lau, rau vasu ni Lomaiviti. Voleka sara ni rau vasu ni Lomaivuna. Rau vasu ni Lomaiviti. Ka rau vakaitikotiko Viti Levu, bucini kina. Na nodrau saga rau me rau veidomoni, sa sega ni rawa. Baleta na cava? Baleta ni rau sa vakaisolisoli. Na italanoa ya ni Diva me Dina. Senidawa ni Dela Dokidoki, ya sa noda sere vou ena yakavi edai. Vinaka vakalevu Paradise Beverages. Nomu nanumi keimami na lewe ni vanua. Ke ko nanuma mo sarava tale mada na italanoa ni sere vou oqo, rawa ni o sikova tale tiko mai na neitou drau ni veva. Da rogoca mada. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka. E sa vinaka turaga kei na marama, sa i koya na noda sere vou ena yakavi edai mai vei iratou na sere ni dawa ni Delai Dokidoki ena italanoa ni Diva me Dina, totoka dina na kena italanoa, totoka tale ga na kena voqataki ena domo ni sere ena yakavi edai. Nemani, bula vinaka, yadra vinaka, me qai nanumi ga o ira na pari tiko qo, sa dina. Vakabibi ga vei Grace Yaca, John Tuiloa, bula vinaka naita, isa, tinai Mia Vono, vakabula tu yani vei ira kece sara na dau ni veitokoni ni matiba ni Tasiri, bula vinaka Di Mataravu Vuqaqa, bula vinaka Mataqali Loata Tabuasova, bula vinaka qo mai Moniweni, Kanisi Naunuku kei Neli Naunuku kei Loata. Kalougata tiko na veiqaravi. Sa dina, Tenei Solo, bula vinaka mai Labasa, valenibula levu mai Labasa, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena veigauna kece sara. Eseta Kalousese, bula vinaka, bula vinaka Eseta Kalousese, bula vinaka kei Eseta Ravaqori, me qai vakaotia vei iratou na Siwa, Ta o Siwa, kei Nakesa, Naqara Ono Kadavu, dou bula vinaka. Vei iratou na Vutevute, drau bula vinaka, koya kei na sere tarava qori na Craig, kei koya na gone, kalougata tiko na veiqaravi ena Adelaide, South Australia, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena yakavi, turaga kei na marama, sa na mai cava tiko na noda gauna ni sere vou, veitokoni kina na kabani vinaka na Paradise Beverages, namaka tale mai ena siga Moniti na nomu sere vou ena veiyakavi kece sara. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara dau ni veitokoni, o ni sema tiko mai na loma ni macawa kece qo, mai na Moniti me yacova mai na kena siga Vakaraubuka. Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara dau ni vucu, o ni dau ni, vei kemuni na veimatasere kece sara, o ni solia tiko mai na nomuni sere vou me mai katoni ka mai seretaki yani ena vakavoqataki yani e loma ni studio ni sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM. Namaka mai na Moniti na noda sere vou tale. Ia, namaka mai na noda botiboti ena dua na gauna lekaleka mai qo. Na noda veiwali tiko, na noda veisami.